Syalom, horas ma di hita saluhutna angka damang dainang, haha anggi na huparibot di bagasan goar ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Salam sehat di hita saluhutna angka amang inang. Gabe parhorasan ma hupasahat hami tu hita saluhutna, terkhusus tu ruas ni HKBP. Di dia pe maringan angka amang inang, sai Tuhanta ma na mangaramoti hita, na padahon angka sahit nang parmaraan hita. Tapuji ma Tuhanta, denggan ni basana di hita angka amang inang marhite parguruanta mangarataratai ende parmingguonta tu ari Minggu di tanggal 3 November 2024. Masuk ma hita angka amang inang tu Minggu na pa-23-hon dung Trinitatis, mangkaholongi Tuhan Debata dohot dongan jolma, mengasihi Tuhan Allah dan sesama manusia. I ma topik ni minggunta angka amang inang. Rap ma hita mambuka na parjolo sian nomor 581, sada sahat tu tolu. Jala rap hita mansoarahon ari Minggu di bagas joro ni Tuhanta baen sangap jala pujipujian di goarna. Taguruhon ma 581 ayat 1 sahat tu 3, rap dohot hami, Sintua R. Boru Simamora. patoluhon angka amang inang, 161, sada ditamba tolu. Na mangihut angka amang inang, nomor opat, na paopathon, 829. Holan saayat. Hulehon. Na palimahon, sian Buku Endenta nomor 202, 1 sahat tu 2. Na mangihut angka amang inang, 643, ayat 1 dohot 2. Ro Ho o Tondi Parbadia. Ro Ho o Tondi Parbadia 1. Na parpudi angka amang inang, sian 126, 1 dohot 2. berlatih, amang inang, unang lupa hamu menekan tombol subscribe, tinggalhon jejakmuna, di like, di komen, di share, amang inang, sagodang-godangna, asa sude hita taruli di parguruanta. Salam sehat ma di hita, sampai jumpa di minggu depan di acara yang sama. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.